Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Omorobori okobwatia nabo okorigerigwa na kera omonto. Mwanche omorigereria wa Ensoko TV, karibu sana ase rituko ria rero ria Aramisi ekero oikaransete ase ero yao ekero okobwatia omoroberi bw'egekoro giaito ime y'Ensoko TV ekero okoba gogwesomia na kwemanyia Aria abeire gakogenderera ase egekoro giaito naboigo komanya ng'ai omogusii aikire, ng'ai omogusii arigerereti, naende nchera ki omogusii aragenderere korenda anene mono korenda egekoro kiaye nkesira, naboigo omonwe bw'ekegusii tonyara koba kogosira. Nabo otorikera chiujumbe ase enamba eyio ere ase escreen yao boigo otorikere ase emitandao yonsi pi Ensoko TV. Rieta ria Nyariki Stephen Embunde, rituko ria rero omoroberio bw'egekoro giaito nigo torachi koyokora ase enchera ere tofauti kidogo. Nigo ndache Nigo ndache komoa ribaga omonyagetumbe, omonyagetinga Heritage Council, Sir George Nyakundi, oyio oranyare koba agotobekera teneni amo namagokoro kweresera ng'aki obobweni bw'ekegusii bwarenge, nchera ki obobari bware koba bogokoreka, naende nchera ki omogusii are gotumeka amariogo aye erio kwerwaria. Tobasi kwenda are, eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Ase amarieta ngorokwa George Nyakundi, omointo Charles Nyakundi na Neria Magoma, Neria mosubati bw'Onderi o Nyandonge na Nyakundi mointo bw'Onsongo, Nsongo Michira. Iga ase tore bono iga, iga ekorokwa Manga Mogeto, ase ekenyoro gekorokwa Mwanyang'wara. Aiga noo twakineire. Na rero ntobwate omong'ina enting'ana igaa, omong'ina oyo nere otokini, nere onkiniri mpaka na ng'oroche namboete iga, omong'ina oyo nere onkini otokiniri na abamura baminto na abaiseke baminto, mpaka twabeire abanto. Omong'ina oyo nere obwate nere library y'amang'ana y'ekegusii aya ase orogongo oro rwa Manga gose. Sub-location ere ekare korokwa gose Morako Sengeramanga. Amang'ana namange ekegusii na ekegare, ekegusii nkiabwate ebinto ebinge naende twabwate kera enyomba, chinyomba isano emo kera enyomba nchiabwate chinguru chiaye, nchiabwate ekeegwa kiaye korwa ase engoro, nchiabwate obomanyi ao ao. Aiga ntwabwate abamanyi, ntwabwate abaturi, Ase baria bamanyete erieta eri eri nerieta rigare, twabwate abaturi, buna inche igo nkorwa enyomba y'abarwani baria mokoigwa nokioni onchere korwa korwa ibencho, na omong'ina oyo oyo nomokione kamiri, makomoke nere mbe onchorete korwa korwa aria ibencho. Ase ogokina kwaye. Ororire ebitage, ororire amaya, ororire obofundi nabo ogocha, ororire na omosongo agocha, ororire na abanto bagoitwa gocha gocha, naende ororire na abanto ba bakobwenia ase amariogo aito y'egekoro, na na ebinto ebinge agochi gototebia. Omong'ina iga akorokwa tomokwa tokomoroka na makomoke bikoro. Omong'ina bw'omundi, omundi noyo nyang'wara. Ngaete nabo agoteba nere amang'ana aye emanyekani ase etelevishoni yaito eye y'ensoko, aratotebie gochia ime ng'ai aruete, naki asogete igaa, iga abogoretigwe akabekwa motwe akaretwa gose gakorete enyangi y'ekanisa gose. Naende rituko nabokia omwana oyo, yaani gose ore omorambo mbware bionsi, nabo ndwete korwa nabanto aise bare. Bono ng'aki engaki eria kare ng'aki mwa ng'aki ng'aki engaki eria kare mo enyiomo naki yarenge bono engaki eria ya kare naki gwaigete aa bono? Naki naigete aa gose nanyogete, oyo noboko nacherire, Eh? oyo noboko nacherire tibongomani. Naki mware gokora? Naki mware gokora bono? Iga igakoboria naki oboko gwacheretwe. Oboko bware gocherwa Mm. kwasibia omogaka oyio ogokoira erongori Ehe, kai. kwamosibia erongori gose kwamwanchire igo nabo kwamosibia erongori eye kwamwanchire eh. Mogosibani, rero bakare gosibani, bagoria egetamutamu obeke obeka noyo omonto. Naye okomosibia, tari ere okobwata nigo okomosibia. Mm. Okay. Ekero okomosibia, igo bono nabamura achete nabwo, Mm. abamura baria bariacha obokokoma, Mm. tari kobasibia ore nabarobwo, Mm. nigo ekogwancha arenge ogosibia. Oria ogochera oboko. Mm. Bono ekero eke ekero gwatigia ogosibia kwamobwatokera onye bweka. Egesanda kwamobwatokera. Ee, ekemunu. Eh, ekemunu. Ee, ekega kama Eh. ekemunu. Okay. Okia gosibia. Mhm. Igo are nomwanchani. Mhm. Bono nabo bakorara, Mm. bakorara mpaka mambia. Mambia bogokia. Omwakera nokoerio bakore ki? Bagenda kwabakoba gochinchera aa, bagenda kwairana. Ekero kwairanire, nigo bagochia amaruso oo, abagaka barwa, oyo iso, arigie abagaka rikogenda komo, komana chiombe rende, bamana chiombe chiria, ekero bamanire. Bono barore gose nkoira bare, barore gose chigokobwa. Abagaka baria bakoirana komwancherania ng'a chigokobwa, abagaka baria bono mbosa bakogenda, chiombe chiria chiatigara abamura bacha gochikoba. Bono magokoro konye eri kare. Abamura bakoba chiombe gocha nka. Bono konye otararierwa boko Naki nkwabwate boyfriend? Yaani egento nkoboria nkeria, na rero tokorora abamura bakonya gwesungi na ebisubati para goeta goeta, kare nko nkoragenda more gochia iga abwo mwaresungi na Arai. Inki kiagerete? Eh. Aya ntugoria omochie amaanetwe, Eh. ng'ai chiatigara abamura abagaka mbari koira, Mm. abamura bagocha gochikoba, Mm. bachitugore nka. Okay. Bamura baria bairane, Mm. batige chiombe chibe omo- omogaka onye nokogoba buna arengerere. Mm. Eh. Ah, Mm. oramwanga rende? Oranyore kwareterwa egetomo. Ndiyo okomwanga. Timwanchani? Naende ogocha komwanga bono chiaye kore mara. Ogwancha omonto otamanyeti, okoreterwa aria ereirwe oboko. Omosigani Ochire. nachete ng'a nibunye omonto ngosiganera iga. Eh, Omorentire nari nere okobakoba mpaka iga. okay. Aira nere onde omosigani, aira nagende bwoye. Ekero agenda bwoye, Bono chiombe chichikoma chiamani rende chiachire, togocha abagaka mbachire ensesi, onyore baria mbatagete chikobwe, abagaka nyene bakoira kegima. Bakoira kegima. Kare sokoro yane naende iga antebetie timanyeti gose nkong'aina arenge, antebetie na abaiseke batarakong'a, abaiseke rende abaiseke, mbare yanga teiyo bare kobeka bare kobeka egesena. Eh, intwe bono ekegori giaito nkebegete inde ebi. Eh. Chianga tware kobeka. Ehe. Chianga chitaracha nyoko nyoko naki arenge otare. Babwate chingobo. Engobo eye Eh, eh. ekorokwa ekuruki. Eh, Eye no no Omwa- omwambaro. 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 Enyeni ekoegwa bogeka, Eh. nero omwambaro, Mhm. eye nekuruki. Ekuruki. Bono nero eye enene entambe eye entambe eigosire, Mm. eyio tari tari aro bakobeka ka. Riria egachire buna ogachete eyanga ya obogeni. Mhm. Eria entambe. Eria entambe. Okay. Eya eigosire. Mm. Nabo enga eanga eye bono ekegusii. Nkobeka mwarenge egesibao igoro aa? Nkobeka bare? Nkobeka bare yaya. Mm. Bare kobeka barenge igo. Oba nkoba Moisia arigereria agwatwe omotwe. Arigereria inche abaganya. Bono korwa bamenya chineche. Kare monto tare kobeka anga ende igoro aa. Mm. Yaya. Ekero twa engaki yaito twakina, nari twarora bakobeka chianga echi tobore ng'a Naki omonto tako tagotuba rende chibe chikabekire. Chibekire isiko chitogoreti. Iga okeboeti iga. Gochinsa na gotara monto taiyo okorigereria iga. Aya. Bono omong'ina. Ng'ai abanto barenge korunga oyo omoyo. Amariogo nare mware korwa nyagetari yarenge oo kare nyagetari yarenge atambe kabisa. Naki abanto bare kwebwenia. Emete tiyarenge orosana, emete tegotwa korwa orosana, omonto ogakara omong'ina gose omogaka, ogotwa emete ya ekegusii. Okay. Naki omonto oyio ore Ogotwa gotwa emete emete. ya ekegusii na orware oborwaire obo bogocha obokong'u, nabo akokorentera emete eyio ayeke. Okay. Na otarabwana tari nigo akogosaba. Okay. Tari gogotebia ng'a ng'a karang'ang'e riga ng'a inde mare gochia kogotura. Yaya. Gagokoa gokobwena. Agokobwena, amanye gocha ng'a ng'eng'e eria yane ende nakoborete. Okay. Eh? Omonto Emete eria, emete yakorenta gose yagokoiyekera, gose yogosunyunta, naende tori kobeka amache aya amara. Amache narure roche kegima amache aria, tori kobeka riogo, tori kobeka amache ayio riogo. Amache aroche ensoko. Aya aroche arue ensoko, lakini aria acha bono iga tokonyabeka mebe. Bono. Yokonyabeka amarara, ararete nyomba. Naro okobeka. Abanto aba bare gotwa emete naki chitabi chiabo chiarenge mbanto ki barabwo? Ng'a nabanto gusii. Yaani bono abagusii bang'e enchoki ng'aki omonto oyio amanyire ogotwereria Emete omonto. yakorwa akokorera orosana, otwe emete eria yogocha gokorwaria. Nabo aratwe yakoiyeka, akorente Egento atagete koboria nkeri na esukuru njarenge obo are gosomi gose na omonto are gotwara omoika omoika eh, gose na esukuru are gosoma. Eriogo omonto onde ore omorwari nere akomoa. Okay, ororeri bono Eh, akomwasimori. Amo ekero akomoa emete eye, nigo akorenta enkara, agokomoera. Amanye komoira orosana, arente ememera eria egocha enkara boria agotakuna, tari ng'a ng'a enkara akorenta chinyinge, yakorenta agocha gotakuna agocha komoakeria emete eria, emete eria agotwa, omotebi gati oyo, enkara eria otakunire na ememera, osiarere emete eria. Onyerusia. Buna engencho twarenge ekero tokoba aba twarenge abare tokorwa nyomba, ogosiarerwa amarwa na amabere. Amabere. Gwasesenigwa. Ee, bono twabwate amabuko tware korarera, amabuko aya ekero kwa okorwa nyomba, Nario agosoka, agoso agosokigwa, ekero kwarwa nyomba kwa gwasoka isiko mwakwana na iso, bono naende tori koirana nyomba, gocha mwa mwakwana na iso botuko, mambia bono nigo agokorora buna omonto onde oyo tori komosama, na nao more komanya. Bono magokoro kare ngosarwa mwarenge, bono iga eserekari yateba na monto tabasa gosarwa. Eye nense yakwa. Naki oratebe okorora abakoro na abare. Okorora bono igo oroche bono ng'a igo moyere. Ao. Yaya yasareka. Yasareka. Riria bare igo bare gote aba nabang'ina. Abamura igo bare goterwa nabamura bande gocha. Monto onyuomete tari gochia koira omwana oo igoro, omonyuomi, abasae bakomoira, bamorenta aye bamoterera gocha obe bosiko naye bacha komoira nyomba. Okay. Ekero arwa aretwa, nakobekwa kiage, onye onye omoiseke akobekwa kiage. Endagera ere ase igurugurwa, abanto baruge obokima, ebitoro, obokima obokima, abanto ba ekero agocha koiywa nyomba, abanto baragere obokima obuya. Mbuya mono. Chinyeni, Eh. eng'ombe eye ekoraswa, Aha. eng'ombe chikoraswa nonya ibere, chinyeni chiyekire tari nyama echi chiacha. Ching'eni echio chiyekire mbari mbari, na enyongo, tari suguria echi tokoiyekera, nchiare gokarangwa, amanyinga aria chikobekwa. Magokoro egento nkere Teri nkoragoseke. Ah, makomo. Bakondokwa nyagokoro. Makomoke, makomoke. Ine. Miaka ere ngore. Emiaka gati ngabwate tisaini iga. Tisaini. Eh. Bono egento nkere ntagete kogochekia, kare nko bo aye bono iga nenting'ana, naende engaki nere kwarwarete, okagenda nyagetari ogakorerwa sa surgery bagoteba buna okamanwa ekegusii. Abanyagitari aba barenge oro igaa, inaki inaki yarenge omogano oywo naki orenge ma makomo. Achachire gotwomera igo. Bono bare bogongasa konyora bwakorire ki? Bwasikirie, bwarwarire mono. Kware gotwomera inwe. Bono oboko bokonyatia, abanyagitari mbare bare kobara, mbarenge abayabayi babo bagokwania orenge gotaboria, nkarangererigwa omonto korwa gesieka, otari gose. Okobaara, agateba, Yaya, igo nkomonyenya rioka moitie ekeore, mobekere emete, emete ase emete y'ekegusii, emete eyio okorora ng'a mosio risa, naki okabekwa, akanyenya akabekera akaoma emete eyio, emete eyio ekararoka. Aa ng'ai okonyenywa? Omotwe, omotwe nkonyenywa. Omotwe kwabimbete? Igo nare gwatigwa, igo nare gwatigwa omotwe oria okona ogwateka iga, enchera iga. Bono oyo nere ore ogwatia, tari anga. Ekero ekio bono omogaka oyio oruete gesieka, ambekere emete eye, nkarara nere kabere. Aase naigwa omong'ina makobiara nao nairetwe ngara ngachia kwana mero, nkamanya akamanya gotiga akamanya oroche rikondo eri amakondo aya akoba ekerenge keria gekoinekwa, mwana ogokoineka ekerenge. Omotwe emete eria ekamanya kobureka ekere Ekaba amakonde. Ekaba amakonde. Amakonde buna aria ekerenge. Bono rikonde risimana koge konta gokora iga. Omonto namanya akirende igoro boyokoba. Bono ngatura makobiara omong'ina oyio mwaye, nkamotura. Mama goka, baba goka, baba bono are kogotari mama, baba, ebinto bikogenda omotwe orango, aye amakunda emete eyio yagundete, ekaba amakunda. Omong'ina oyio okorenta ng'a mbiango torugie ekebara, ochi koomora emete eria iga, amakunda agoaka nse ng'a puu. Aria are omonwa omomwamu one, na are amakonde. Omong'ina oria okorenta amache aria, ogosongia okoreta amache, koreta ogosibia okorusia emete eyio okorusia emete eria amakonde aria akora, inse aria iga agokora iga bono ngochia ng'a rituko erio arusia nkorara. Nkorara, omotwe oria okomonyaga naende buna konyatia ng'a to gatebete ng'a emete eye yeko egwata yoka ya ya egosibwa buya erwe ndigerie omonto ndigerie omonto oria oko okobana okoigwa riote riakore ki asibie. Omogaka onde okorwa korwa Shirati rogoro aria, na omogaka o sobo omotabori, na omogaka narenge aiga ria bare kobara koma, omogaka oyio ore korokwa Omori, na oyo bare korokwa Okwana. Okomobwatisia bakomobua bakobwaterana, bakoruora omotwe oyo, bakona bono kobwata egete egecha bakorenta egesumeno, egesumeno mbire ebi biko bi- bi- bigosisia chichuma, keria ekenyerere iga, keramanye bagosoa rende gosia. Bakoigora omotwe, bagosia, bagosia, bono bagosia ogosia buna okorora omonto oria ogosebwa okorua, okorua amabu, omotwe oyo, omotwe oyo oro okarugwa igo. Nkara nkara nkara, omotwe oyo nomba oyo, ngoyatia ore, bateba yaya bono nigo okonyara ore. Igo omotwe oyo okoyatia. Ng'a nakorora akaba gokwabarure naende kobarete, tikobugani, kobakani kobana ngocha. Ama igo ngaba Ere eria kabere. torochi oria omotang'ani yamarete akabekera emete eyio, nere bono omotang'ani oyio ogesieka. Naende aba bachaka, babara rero, naende mambia bateba omonto, gwatekire. Naende bacha, omogaka oria yainche agoteba ng'a ah, naende tari monto ombwatete echochi, naende tibari tari tari keri bakore emeto bakobeka eria ya amanyinga tagocha, Tagosoka. tagocha achie gosaria Ase bakobara. ase ase bagosirita. Eh. Bono nkaba Naende bwangire pi, okobarwa okwane mbarire, nigo mbarire iso bare ikomi na ibere. Kei tata. Obarire ekegusii. Ekegusii. Ee, ekegusii. Nkobetu kwarenge kende tokoigwa ororo? Eh. Naki bare gokora? Mbare konsigibusa. Agosigikia iga rioka koigwete? Ee, nabo okorwa ng'a kokokokokokoko. Buna buna ogosigikia omote. Basisikia kokokokoko. Buna ogosenia omote. Ee, buna Mbare ogosisikia. koboa ng'a ngokure. Ogokwa bono ngase ng'a ngokonye. Gete Bono ngokonye. naye okobakania ng'a ntire gokwa. Bono baba, eh, ekero oyo oyo okwanyo babwateranire iga basinyirwe chintunda ikomi na ibere. Chintunda echi ikomi na ibere, chintunda echi iga, bono baria ba- ba- ba okonabwatika. Omonto oyomo aga agacha, nkobeka bare emete, emete eria egotanga ki? Amanyinga, ko nko- ngosi nko nkobatera bare kiaraba. Nabo oyomo buna aache, basisiti basisiti, ah obeire. Naende naye toraba, naende bono kumbe esabari eye yarenge ya ikomi, esabari eye yarenge ya ikomi, omonto oyomo agacha akanyora emete eria igoro, eria yare kobaterwa bakoe bako bakoegekera ekanisa, akaira, akaira. Omonto oria ekero aira, bono kare omonto nka ase emete ngotuguta achie. Ani tachieti gotuguta, ani iga aire ase achie korogera. Wah. Inki ekebango oyokobarwa esahani eye naende ya kare? Emete eye akaira ase riumbageri rie chimoni. Bono torochi buna abana baria bakonyegera iga, aba baria be chimoni, omote oria otaka. Baansa konyegera. Wah. Ochaka gwatika bono gochia ao. Kogenda bono atoroka omotwe oyio, bono totakamanyeti twakarete ng'a ngotuguta are, ntwamanyete ase are koyia. Bono engaki eria, yarenge oboragori mbwarenge, boria abanto bare gochia, bagochia koigwa ng'a nki gekogera bono akomobwateka. Baria bang'ase bachia oboturi boria, onde oria okomanya kobatebia ng'a aa, omonto oyio atari mwega bw'okobara, osibie orabasai, naende ocha omotwe okogenda orente amagoma ayio onasa, buna enyomba okobasanga, onasuki. Naende ng'aki rende ore gokora obwate ki? Omogaka narenge ore gocha obwate oo, kwamoikera nyanyuki. Momanyete buya sana. Naende nigo kwarangerigwa, bono tomaeti ekiarangerigwa, aye nigo nkobarwa naende ngocha. Ere ore gokobwata. Okombwata naende ogocha. Imura kabisa. Okomanya koboria, ah, naende na omosacha omwandangeria, aria twasibeti tiga takaraba sesese akaera pi, namanya konacha. Bakomotebia, Oyio bono okombara aa, nomotiga akwe. Naende ng'ai naende ng'ai tokobara gochia? Ngocha aa, ngochia magega, ngochia ime. Ogokana gokaria ase okong'aka oroe. Aa, gwasorosie. Mokamati yane nomomaete oria okarinya kwaye Kenanda. Kenanda. Okomanya kobua aa okwanya. Bono taigoro yao niga tari gokobwata goko. Aye gakoang'anya tokora ninki okomoakera. Bono ekero kwamoaka inki mborore ng'aki naye kwaigwa bororo. Omogaka oria agasingeria omote. Moroni nagoteba tari agotangete konyenya naende ogosiba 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 ani kumbe bono oria oirete emete eria nere omosalisi okoyobwateka okomoganya okomoganya omotwe oyio korungaya oyio okabwena okabwena igoro aa. Gwasana, nogwasana, ko nkonyatia ore, ko nkonyatia ore, aya ekero onakonyatia bagochika yaya omonto naro oirete emete eye, bagotebiwa ng'a oboturi, omonto naro oirete emete eye iga naki omosubati oyo akonobwate kera omonto, abanto mbari kobarwa kabisa Babwena. babwena naende bwetweka, nki nki ere ekemokiere, ogokana yaya, omotwe oyio okanyeti oria okonyeti oria okonyeti oria okonyeti, omonto oria oirete emete eywo na moyo are, Kai. moyo are. Emete eria, bono omonto ochete gokonya omonto konkonya omotwe oyo ogacha gokira. Omoriori, omoriori, omoriori ochete gocha korwa are sana korwa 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 kebiri korwa Rogoro. Okay. Omonto oyio omosubati narosokete iga, omonto oyio Oria ase anyuomete na oyo nanyuomete korwa omong'ina onde nare kamati yane ime matumbo, omobeche o matumbo oyo, ndoche ng'a nomoroche omosubati oria obwatirie ebinto bisieri, gocha ogoteba ogotebia obeche oyo matumbo. Naki oroche togokora omosubati oyo bono omotwe oyo omosumbuire, omotebia yaya, ko nkorutora ng'a semo yao, ngokora are ki? Rara oboturi boragori. Nkobiora are semo ya yoyo yogeto. Gocha bono omosubati oyo oyo kamati yane okomotebia ogeto genda orarete omonwa. Omosomo yao oria, goeta ogocha okorora, omotwe oyo okomwata iga, aye gachia omorente, atorore ng'a inki gekabete, gose oyo oragorete, gose noborimo obware. Aya. Mwanche omorigereria, tiga torasoe ase omotimoko moke igo, tokoirana ntogenderere nomoroberio ase George Nyakundi agenderete kobeka amagokoro gotweresera naki amariogo y'ekegusii are gokoreka. Eye n'Ensoko TV, oboroso. bw'omogusii. Onye kobwate riborio, obosemia, gose ekerero kende gionsi igoro y'emeroberi yaito y'Ensoko TV, toakere esimi ase enamba 0788666663 gose torikere riuko ria email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabo ogototarera ase ebisa yaito egotoka ase amagacho Hazina Towers, egoroba ya gatano na rimo ase omochie omonene o Nairobi. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Oito akagenda mpaka ororo, Husimu yaye akamorenta. Ekero amorenta, akamorenta chinsa isiko, akabera ime, akabera bwoye, bono okomorenta chinsa chia chia botuko, morenta botuko, omogaka oyio mbare babere, na Husimu yaye mbatato. Ogocha komotebia ng'a Suzi ntoise omonyare bobe, emesi eye mware komobatera amanyinga nere eyire, naki togokora tonyenyore omosani oyio gotebia toteme. Erio nkonya tiga isaa. Bagosoka, bagotebia tumbo, tobwati botuko, na ibesa chindaire, onye ndero, ndero na esakuru. Million. Million okorwa, chibesa ayio echi ne chichuka, chimisano, chioka. Naende echi ne chinyinge, kai ngaki eyio. Akanyenyerwa engoko. Akabwaterwa engoko yaye akaya. Akamote erio atarabwaterwa akagenda akabeka oroguncha rorwo akaminyoka akaminyoka naende tari arachire, akaminyoka akaminyoka, agateba rima igaa, rima igaa morore ekero riumba riria riomire rikoremwa, gose emete eyio naende yabusetire ekiya. Bono inche ekero nkare nyomba noria bakare komo nomogweka na noria omonene, bakaita obokombe bakaria, bakanyora emete eyio nere kore, emete eyio eria boire ko, eboire ekeraka. Bono nero chimanye chichio chikoiyora, chikonyegeria, Chianyegeria omotuko. omotuko oyio onyegere. Omosubati omogaka oyio omwana oyo ogoeta buna akwa iga akunkumengera amarwa. Akonyete. Na ng'ina. Na ng'ina. Na ng'ina nare kwengera amarwa. Omosubati oyio achire gwacha ebituya namogorera amarwa tare konywa chang'a na ebusa. Ogoeta oyo matumbo iga abwo nkomobekera amarwa ekebuyu nengire nkomoichoria. Nkomoa ase ng'a ngwankonyete nkoboka. Bono erio bachiire ba ba Baretire bariure banyeretire eye. Banyerentire eye. Omoriori Omoriori. Tobori ng'a nomoriori orenge. Oyo nomoriori omo omonyene. Nebesa eye nebesa eye tari besa chiema iga. Aye tari besa. Obokima bwarure engoko ero yanyenyetwe, naende akaegwa engoko, akagenda nero. Akaika agwo iga aria amatumbo agwo akarara, mambia akamokoba gochia Jurusi, agatiira akagenda. Egento ekio nonya mbono iga, nabo nengera omomura oyio amasira. Ko ngochia chang'a togochia konywa, ere nabo omoirera amaya. Bono omong'ina bw'emonto ki orenge riga Omwaka oyio omwaka oyio ti ti Konya gwachire bo? Mbwona nkobare binde na abana, naende ekero nagwene na abana batato nyorete, ekero nagwenete. Ekero kwagwenire okamenta abana batato. Mbegete batato. Baba Dani. Yaya tai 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 tai. Abatani abanto na ekero nkobarua nainche nabare abatato. Eh. Bono ekero bare gokobara ebagoikaransetie aganto gete iga bagokobara na emesumeno. Okaranse torai. Ore orara Igo inse. okorara nse. Aye nobwatire. Mbarenga bare gokobwata aba. Banto inche mbare kobwata. Bono Naki baba. kware koremereria obororo obo? Inche tinare kobwatwa na monto. Nkwaigwete bororo? Ee, bono gokorwa bororo bono otabakani, nkobakani ore. Ine omotwe ebarusetie ebisanda bionsi gose naki? Ebisanda babare korusia ogosiboria, bono omotwe oyo ko bono omobani buna Nkotwara ki ore omote oyio? obobe Ara. atabarete ase rimo iga, bono akabara mpaka akabara mpaka. Kumbe goka okaringire igo Bono ogatingire. ekero akorete nasonete gose atigete igo. Yaya agotiga igo chigotama, yakobara naende orente obonya gose ebiraka gose amagoma. Tiga igo togotama. Obeke amagoma igoro omotwe igoro. Ee iga kwana nkwaikere enyongo ekobasani. Ting'iki. Tamanyeti nonya ne Amabiri. Tamanyeti nonya ne enyongo namanyete. Tamanyeti. Enyongo yare gwateka yaera pi. Yaransi chinobi chiabasani na emegoye. Yasibwa, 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 ebigonkori biabekwa. Omonto oyo nabo ore kobasana namagoma. Bono ekero ogocha gosibigwa, orusigwa, osansorwa, osibigwa osibigwa echafu yaru naende oirane. Korwa erio emiaka erenge gwakorire egesomo. Emiaka yabeire, bana bono abana bachire chinsobo. Torochi twagotire. Ah? Bono Mwaka konya oyo onde bwarokire eh, Kennedy Eh, Kennedy aye. konya tararuka Aye. should be 73 Omwana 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 oku torochi omwana oyo ekero nkobarwa, mm. buna abareretwe omwana okorwa Kennedy nyuma. Mm. Okay. Dorika. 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 Okay, okay. Dorika orusia chikuru ekero nkobarwa. Ah. Bono omanyete Yabatire. takinja abanto Okay. emiaka Okay. That's around 65 years ago. Hmm? Mm. Nkare, nkare. Nkare. Eh. bono omodirector ntoki korora. Mabamura batorika bantomire Konye Dorika ominto mbora naria karenge ekeng'were. kakorusiku nkwagurare akonkobara Tiri kayiete. Riria Dorika ayiete. Dorika nayire. Morata amobwenetie enda riria ayiete amache amabere. Ah, nke oria oyiete nke nke Dorika ominto tari oo. Eh, Dorika oo. Ee. Inche nkagete ng'a Dorika one. Yeah. Dorika omino. That's 66 years ago. Dorika oo. Yani, uh, not 66, that was 74. Dorika oo. 1974. Maase nkogotia. Ah, 1974. Bono nabo tokogania gochikorora. Emiaka etara chikwete Eh. chiekora. Korora. Emiaka yabeire emere. Bono eh, ntorore ntorore iga abwo naki bako Ah, orore nochikuragera. Eh, nabo tokoragera kai. Aya. Intwe ntokoragera. Aya omotwe togochikurara. Woerese. Aye rusia aye, rusia aye torore. Aye barua. Totagete korora na abagusii bare koba Inki ekebe kei rusia rusia aye aburende aye rusia aye swete eywo naende monto tarora monto tarora gochisika abwo eh tagomaeri korusika iga abwo ninki Obe nache manyete. Moruserie oyo arore, monyagitari oyo maega, monyagitari oyu arore nabo agosona barobwo. Eh? Bono tochete kogwena igoro yo Eh. okaba riote Mm. igoro y'emete eye. Lakini nokong'ete. Miaka eyio sitini na kwabeire. Nyasaye tari omuya. Eh, bare bare gosona. Eh? Eh, inche omanyete oyonde nandusetie ekemero. Okwanya. Okwanya. Okwanya nkorusia ang'e nonya. Egento keria kiaye kegatigara nda iga. Mama Buna agokora. mama akarera agakura mpaka agarusia. Kegatiga gaki. Gegakwama riria akobutora gegakwama. Lakini akeruseti. Mm. Eh. Bararire babuga. Eh. Eh. Buna bare kobasa. Ekumbe iga. Naje gukina iga. Ekumba. Bono igo ochiete ase okaba rioto ase ase emiteria. Eh. Emiteria yachiete gokora rioto tochi kobwatana. Ekumbe iga. Ase mentang'ani babarete nere rima. Nere ere okaba are koigora. Eh. Tochi mae gwachaga. Eh. Igo bono omosimeno. Iga Eh. ase Omoregete. Eh. Yaya. Mm. Na gwacha. Eh. Lakini Gwacha ye. Gwacha ye. naki Bono igo ore kobwatiwa eh to totandoka uchi. obogwa. Eh. Kobono gwakorirwe. Eh. Eh. Okay, okay. Sawa. Mm. Tarerete. Musongo ori tarerete. Akarera amariga akagenda na eh. Mm. Eh, bono abo baje korora abo tigaya bana aba barero mbakore egasi Aye omong'ina banto ogokorera obweni bori bwa kare obweni bwa bono ng'aki ng'aki orabo orenge. Banyagitari Okay. abagusii bari bono baronkunyara bari Lakini bono oroche omong'ina. omonto tari bono ogegere kobara bono anyare atabwati omonto okomworokia oyo bworora chuna ababari baria abanyagitari baria ababari oyo ore gochia ang'e ase bare ore koba kogakobarwa omonto akobarwa ere nateme buna omogaka oyo oyo Munyi? oyo munyi Munyi. Eh, munyi rende Ere ngotema. nere tagenda ase Ere ngotema arenge. chisokoro chiachiete. Wa. Ere ngotema arenge. Ora ngochi ore kwa kwesibi na amacho gose okoigororo. Ngobekore eriogo. Bono bono ngosibia bono igo igo menyete igo otasibie Ngosibiare naende okwabeka emete. Ese sirigo emete Eh, inki bono okobeka? Ogosibia Eh. bono obobe mbori bono bwatiere otigete iga bono are rikweye Monto oria okogoserete naki okomotebia. ngikomotebi Oramonyora. okure Okure. Naende otang'anire omochinga. Otang'anire Bono- ataete kogokora. inche are gotang'ania lakini nyasaye akaria abana Lakini bono omong'ina korwa kuro kore omwaka oyo omwaka oyo okwo oriogera Are koba twagenda tumoke chinyimbo bobusa. mokorereti Chinyimbo. bori mbwaete tinamwengera amarwa Naende okamwabera. Okay. Bono karenge onga ng'aki kwarokora bono kokwangete abande gokobao ero omotige Abana barero. omanyete ng'a nere okorete obo Eh. ng'aki are komanyera Nki are okorete Eh. namanyete ng'a ng'onye otoretie omotwe namanyire Tamanyete. oria omanyete ninche norumatuga intwe twamanyete noyo omwana oyo ono bweka bamanyete ng'a omonto ki okonyete omong'ina oyo Ah, ekegori kia rero eh, ngeri kwabera bantu naki orakwanere ase ensemo ya okwabera aye mkwa omonto nakogoserete aka akaenda agakobeka Eh, egoro eh. naki abanto barero orabatebi babere gose bono inche tobweti ng'a na oyo natebeti oyo oyo nakondwa kombe kobore mogo Mm, ekero nabari ere orange orange ochieng'ana amosubati oria obaire ochire gwachire ogo isio gwakora riemete eye rie akoirana nigo okomomenta tori nakomoita ore mm, mm. Yaani bono onyore ekero ekio oyo oyo matumbo atarentete omonto oyio, kanga omoyo onde. Aya, tanga toiyo moyo. Tanga toiyo moyo. Inki okwabera obwate ntaberete ng'aki oange omwana naende ndagera oria. Ng'ai are kongochia aronge orengereria ng'a onyore omonto oyo nasoete nsoa, anga ing'o ong'e endagera eye. Nabwate amabera. Yaya tabwate. Tabwate mabera. Kisha naende bakobwati nyuma bakoroma. Naende amana goteba ng'a inki mwatigire oyo ore maate aa. Nkomotua ore koroga. Bono nere ore koroga rende okorogete mpaka agakobekera ebinto ebi binyako binyakonyegera omotwe. Bono aye magokoro, egusia yaito oborogi mboro? Egusia yaito oborogi mboro? Oborogi mboro? Inki mogotong'aina? Nonya mboro teri koroga? Nkoroga oraye, omonto agoteba ng'a nomorogi ore, noisabe? Noisabe ng'a ee nomanye nkoroga nde? Omonto abwatwe na ebinto ebi bia oborogi, naende tagwanchera na ochia kobeka omonto onde batari komo, ng'aki atari goitaba aka obwatirwe nabwo, ng'aki atari gwancha, mbwanchani? Igo ogoteba ng'a nkong'acha more, nkong'acha more, na kumbe nko nkoroga ore. Oborogi nororeria gose na omonto nabo akogenda eduka agore? Ah, nororeria. Nororeria, naende abande nabo bakoegwa. Okay. Igo no- omonto nang'e oborogi iga bono mbe omorogi, natwe. Bono monyuome abakungu mwa- mwari kobaita ng'a bwate oborogi bwa baba, Eh, nario ogocha gototebia ng'a Okay. Okay. ng'a mota atobwateti aka- mo- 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 Mokomoita, mokomoseri. Mwasusura abakungu obwate oborogi bwa baba. Eh? Basusura abakungu obwate oborogi bwa baba. Eh. Bono omong'ina tokonya gokorera ande chinsa chia Omonto chire. narenge narenge onyuomete makomake gochia aria esani. Makomaka oyo iga, okonyora omwana omomura, baroka bayio, bamotiga nyerwa. Ekero abageni abwo bachie bagocha komoa oborogi obwo, omogaka oyo oyochia komotura botuko ng'a bangai ochi komotura ng'a intwe ochi korugera abageni orugere abageni. Omong'ina oyo omokaneti Kai, kai, inki gose bono chinsa echi botuko, abageni abwo mware gontebia gose inche botuko mogaso, abageni baiche mogaso, mbarugere. Maiso amarabu. Tingocha. Abageni baria ba- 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 bagenda, amana goita omosubati oria amoita mo- na riria omanyete aborere na emiaro bwarenge ekero ekio, taiborere gento. Emiaro buna oria osoa nyaro, omoita bono onyore omochie bwaye. Omong'ina oria agacha korwa oo akarenge emiaro isato, agacha kogenda oroao gochia korende aria chiarara esukuru eria Bono agacha omomura arusetie oo, ndoche nere orusia ribogo bweka. Ekero abanto abwo bakure. Okay. Omong'ina, riswali riria omwerindire rinaki, ekero omogusii ekere kwarwarire ase, ng'aki kare mwakora ekero omonto arwarire ase gose Gose are omorwaire, nere buya riria orwarete omonto naende onya gokorigereria, gose eyio nero bare koira, naki eki bare koira chinguru echio, kwanyora ng'a bono baa omonto nonya nobwate enia embe, Bono okorwara ogoiterania. bono okorwara oko nomonto ngocha arenge oo, erio agwo ase enyara ime, Omonto tare gocha. omonto ngocha arenge oo. Igo nabo enga ekwarenge tieta bono na eya bono. Bono nenyomba omenye timore nomonto oyomo korende togokorwa. Sawa sawa. Abanto mbare gocha abanto mbare gocha gokorora. Abwo mbuya. Oeresire buya sana. Abanto mbare gocha aria ase oyogoeta nere ogokoa endagera, monto mwao tagocha. Wonderful. Naende bono omonto oyo iga nonya ninche tobira iga, nigo ore Bono emete eria iga ogotiachokwa buna rimo ogatiachokwa saa kumi mogaso, nka- nkaamba gokwa nkakwa, ng'a nkaamba gokwa nkagirika inse, ise oyo, ise omwana oyo, aria barange na oyonde na mbaranga nyagochusa. Maranga oyo ogochusa. Maranga achia koreta esipiri ching'are esti amanyinga aria akire, akanga gotiga. Naende oria oriete emete eria otiga omotwe oyo ogotichoka, naende nare, naende nere oyio koranga seito ng'a ekero okure. Naende nere okomora kogenda oo, nakogenda na nyakundi ise oyo. Bagotiga amarango oko na gotiita, bakoenana nyakundi. Anyway, omong'ina, kwania ngo babere batato baria bakorigereretie ase etv, ng'o otagete gokwana? Ng'aki? Abairi bari bao Banga amakwani. amaigango Banga amaiga ase barigereretie baraba orabakwane. Barani? Bare abairi bao abakioni baria na abande na abande. Abakioni inche nkonya Bakwete bakaenche. Bono bache korwa kare bamanyete amarieta ng'a bakwani. Abakwani bao mogotuke okwani gochia moino bakwani bono. Nigo ndakwani abamura baminto ng'a nabakwanirie nabaroo. Nonya inche togonkwani yaani. Ee, nabo ngokwana kobara Nkwani bono inche nokoboka. Mbuya mono, mbuya mono oyo mwakomoke. Kwani kwani aya babere batato. Kwani babere batato bakorigereria kamera. Mbuya mono, mbuya mono koruga ase etureti gose eburi ya Mwanyagetinga Heritage Centre ase tobwate museum noo tobwate amang'ana amaya, amang'ana aya egekoro ngotoma amaiga Gochia iso omogaka esokoro ye chisokoro okorokwa Otenyo Ogendi, inkwani omogaka omogaka nare okorokwa Monda Charles korwa iga aria Bomachoge, nere nomonyagitari bw'ekegusii, omogaka Peter Petero Nyaura, epresident y'abanto b'emete Gusii engima, Doctor Lydia Matoke, epresident y'abanto b'emete Kenya engima, Mwaka bundusi, bundusi korwa monyerero ya bogonko, babosiko, nomosubati okorokwa Rutu Nyangori, omosubati oria otenerete emuseum yaito ya Manga. Ginkobatebia na ekegusii negento ekiya, na abanto ba Ikorongo mobe tayare nkobatarera tore toraigwe aya mobwate korwa ebitunu iga aria ang'e na Bomanyi. Mbuya mono oyo George Nyakundi korwa Mwanyagetinge Heritage Council. Ase amarieta nkoroku Kemunto Mosomi korwa ensemo ya Ikorongo eywo ere Nyaribari Masaba. Bono nacha rero ase Heritage Museum naende naakire mbuya mono ase Sir George egasi engiya bakorire amo na Bundusi na abange abande twanyorana nchera koagachi. Naakire mbuya mono ase magokoro ase ogotosemia ekegusii nekiya. Ekegusii nekeng'aini. Ekero narenge ng'umbu, naroche ebinto bi'abagusii, baria b'ababari b'emetu, nobibekire ase chimuseum chi'abasongo. Abasongo mbatorecogniseti buna abanto babwate uchunguzi hali ya juu. Ogosaba kwane kwarenge, toche amo, tokonyane emuseum yaito egororoke zaidi ya iga iga, naende etangaswe ense engima. Tokore research ase ebinto biaito korwa kare, nari toramente ebesa ase omogusii ase eng'encho research na innovation nere edriver ya economy. Mbuya mono. Ng'orakwanie babere batato nga gari Ah, asa abanto anyway. nabange abanto nabange nakwanire gusii engima tintaeti gotacha erieta erimo bibere lakini asante ase mwanyagetinge asante ase mama na tata bamura na baiseke baminto chisokoro abairi bonsi pi Gusii engima ase engencho nyoene ekero narenge ng'umbu ekero ndarare, ekero gwatachirwe omogusii gokomanyekana buna omonto omong'aini naende abanto bare amo. Togenderere koba nobomo obwo. Goika naende ewiki ende, omwancho omorigereria bw'Ensoko TV, ekero orabe gokwenda kobwatia omoroberio bw'ekoro giaito, Kwa niaba ya George Nyakundi oyo Mwanyagetinga Heritage Council, oyio boigo togokorera omoroberio oyo ase emuseum yaye na magokorora baigo Bundusi naboigo omonyagitari oito, nigo togoteba ng'a asante sana ase gotoraa omoroberio o rero naye omwanche omorigereria. Goika naende ewiki ende ntiga nkwanie Rebecca Nyariki, naboigo nkwanie Boniface Nyariki, naboigo nkwanie Vidar, bonsi korwa ase ensemo ya Kegochi ensemo ya Itibonge ase ebunge ya Bobasi. Noo amakwani aito y'Ensoko TV agoika. Ritera Nyariki Stephen Embunde, tumerane ewiki egocha. Bye bye. Obo nabwo oboroso bw'omogusi. Eye n'Ensoko TV, oboroso.